Wel, bore da, croeso i'r oedfa, mae'n hyfryd eich gweld chi i gyd. Emyr sy'n arwennu, ydych chi'n gweld, ac wrth dwy mynd eto yn 5 gloch pnaw yma. Mae Rodri heddi yn pregethu yn Gyfyrddin, chi'n cofio dan fe, ac yn y eglwys Gwyledd Gymraeg yn Gyfyrddin. A mae'r gwyddiadau ar y sgrin a ddim drwy bob peth. Os ydych chi bod casgad y mis, ac fy'r gwaith Mount Elim yn Pontardawe. Maen nhw wedi orwagen codi yn agos i ryw filiwn, rhyw 900,000, a maen nhw bron wedi codi'r holl arian. Mae dal angen 100,000 arnyn nhw, a wnaethon ni gyfrannu yn hael ar ddechrau'r prosiect yna. Mae'n eich bod ni'n cyfrannu eto ar ddiwedd y prosiect, a gwylio bod yw yn diffio yr eglwys yna a Steffan yw ein dwgaeth e. Mae'r gwyddiadau ar y sgrin, yr wythnos fel arfer, ys fawrth gwrgweddi, ac yna clybiau i Gwener a dylithoedd gan Wyn dros Zoom a'r Morosiau. Gywch ni gweddio gyda'i gilydd. Diolch ti Agwydd am y cyfle yma nawr a'r fraint sydd gyda ni. I ddod i'r gilydd, i weld y gilydd, ond yn fwy na ddim byd, y fraint o ddod i gyfarfod, i ddarllen dair i astudio a dysgu a dy addoli di. A ni yn gwyddio bydde ti yn trigyrhau wrthon ni. Ni'n diolch i ti bod ti yn y dysgu ni. Diolch i ti bod ti'n ddew sydd yn siarad. Yn siarad criod yn gwmpas i, yn siarad yn yr agryniaeth ni, yn siarad trwy eiriau'r Beibl, trwy y gair trygwydol, yr arglwyddiaeth i Grist. Ac ni'n diolch i ti Agwydd, diolch am yr hanesion yma, diolch am damhegion, bod nhw yn drysorau, ac yn gwyddio bydden ni yn rhyfeddu, ac bydden ni'n bobl sy'n barod i ddysgu, yn barod i blygu ac i ildio, ac i fyddhau yr hyn wyt ti'n dweud, ond hefyd i ryfeddu a dy ras ti yn gariad i tuag ato ni. Yn gwyddio nawr, bydde ti drwy Emyr, yn siarad ni, a bydde ni yn profi nerth, grym yna, pwer ysbryd law, yn ein bywydau ni. Yn clywed dy lais ti, ac bydde cyfan sy'n digwydd, yn codi enw Iesu Grist yn y brith ni. Fel bod ni wir eisiau codi a canu, a canu bob gair, yn meddwl yn golygu o ddifri yr hyn i ni yn ganu, a bod yr hyn i ni yn ei ddysgu, yn newid y ffordd ni'n meddwl, a beth sy'n wir yn bwysig, beth sy'n wir yn blaenoriaeth i ni. Ac yr hyn i ni yn ei ddysgu, yn helpu ni i fyw bywyd yn bob math o sefyllfa wedi ti'n rhoi ni yn yn rhoi doethineb i ni, rhoi cyser i ni, yn helpu ni i fyw trwy'r dydd, bob dydd, i dy glywed di. Derbyn ni nawr, bydd yn regalog wrthyn ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch Dewi. Ni'n mynd i garnid yn gilydd. Rwy'n 340 yn y llyfr y mynau. Ac yr enyn gyntaf yn disgrifio chydig bach o profiad i ni gael wrth ddod yn hyd fel pobl yr arglwydd. Arglwydd, gad i'n dawel orffwys, dan gysgodau'r palmwydd clyd, lle'r eistedd Pererinion ar ei ffordd i'r nefo fyd, lle'r adrofant y ffyddlondeb iddynt, yn yr anial cras. Nes anghofio eu cyfynderau wrth foliannu nerth. Dyras, ni'n dod at ein gilydd fel Pererinion, rai sydd ar daith, a ni'n dod i gysgodi gyda'n gilydd ac i ganmol Duw. I atgoffa ein gilydd o ffyddlondeb Duw ac addoli fe. Ac yn yr ail bennach, dwi'n o mor hoff yw cwmni'r, wel, y brodyr arglwyddoedd wrth gwrs, sydd â'i gwyneb tu ar wlad, heb un tafod yn gwenieithio, heb un fron
yn meithrin brad. Gwleith y nefoedd ar eu profiad atsain hyder yn ei iaith. Teimlans hiraidd am ei cartre caran sôn am ben ei taith. Ni'n ei feddwl tipyn bor am ein geiriau ni, y ffordd ni'n siarad, bod ni fod yn bobl y gwirionedd, bobl sy'n cadw'n gair ni. A mae hynny'n dod os o fan hyn, ydy, sut ni fod yn siarad gyda'n gilydd, wel, o ddim yn dwyffodrus, dim celwydd. Siarad yn gynnes ac yn sôn am yr arglwydd ac yn annog ein gilydd. Ond yn ei sefyll i gan ei mawl gyda'n gilydd. Efengyl yn ôl Mathew, pennod 5, ag adnodau 33 i 37. Mathew, pennod 5, ac adnodau 33 i 37. Dyma air ein Duw ni.
Arglwydd Iesu'n dweud, clywsoch hefyd fel dywedwyd wrth yr rai gynt, na thynga lw twyllodrys. A rhaid i ti gadw pob llw a roest i'r arglwydd. Ond rwy'n fi'n dweud wrthych, peidiwch a thyngu llw o gwbl. Nac i'r nef, gan mai gorsedd Duw ydyw. Nac i'r ddaear, gan mai ei droedfaint ef ydyw. Nac i Jerusalem, gan mai dinas y brenin mawr ydyw. Paid a thyngu chwaith i'th ben, oherwydd ni elli wneud un blewyn yn wyn nac yn ddi. Ond, boed eich ie yn ie, a'ch nage yn nage. Beth bynnag sy'n ychwanegol at hyn o'r un drwg yma. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. A'r blant, fi eisiau dweud stori wrthoch chi. Dwi ddim yn stori o'r Beibl, a siwr o fod bych chi wedi clywed y stori yma o'r blaen, neu rhyw ffurf o'r stori yma o'r blaen. Fi'n credu bydd y stori'n help i ni ddeall be mae Iesu'n siarad am hynny. Stori yw am fachgen bach nath weiddi blaidd. Oedd y bachgen bach yma, oedd e yn fugail. Oedd e yn gofalu am y defaid. A felly oedd y bachgen bach yma allan yn y cae yn edrych ar ôl y defaid. Ac ar ôl chydig bach o amser, oedd y bachgen bach yn bod. Oedd dim ffôn gyda fe i edrych arno, dim gemau i chwarae, dim byd i wneud ond edrych ar ôl y defaid, a felly gafodd e syniad. Fi'n gwybod be fydd yn hwyl. A dyma'r bachgen yn gweiddi nerth ei ben, blaidd! Mae yna flaidd yn dod! A dyma'r bobl yn y pentre yn clywed y bachgen yn gweiddi, a beth chi'n meddwl wnaethon nhw? Dyma nhw'n rhedeg allan yn dod, dyma nhw falle'n gafel mewn rhyw arfain neu rhywbeth, ac yn rhedeg allan mwyn ymladd y blaidd a cadw'r defaid yn saff, ond pan nathon nhw gyrraedd yma, oedd na flaidd? Oedd y bachgen jyst yn chwerthin yn y trecfa a'r bobl i gyd yn rowlio llygyd a mynd nôl i'r pentre. Nawr, chydig bach wedyn, efallai diwrnod neu ddau wedyn, oedd y bachgen yn ddiflas eto, dim byd i wneud, jyst edrych ar ôl y defaid yma. Fi'n gwybod, mae'n chwarae'r tric yna eto. Dyma fe'n gweiddi eto, blaidd, mae yna flaidd yn dod! A dyma'r bobl i gyd tro yma, mae'n rhaid bod yna flaidd tro yma. Dyma nhw'n rhedeg allan i trial helpu ymladd yn erbyn y blaidd. Oedd yna flaidd? Dim blaidd? Siwch chi'n meddwl oedd y bobl yn dechrau teimlo nawr? Mae'n dechrau teimlo fed up ond o'n nhw. Ond i cael llawn bol. Ond o fe, nôl â nhw i'r pentre. A mae bach o amser yn pasio, neu falle diwrnod neu ddau'n pasio. Mae'r bachgen yn ddiflas eto. Fi'n gwybod. Neu chwarae'r tric yna eto. Blaidd! Blaidd! A dyma'r bobl dal yn dod allan i trial helpu ymladd yn erbyn y blaidd. A wedyn maen nhw'n gweld, does na ddim blaidd yna wedi'r cwbl eto. Nawr, cwbl o ddyddiau wedyn, mae'r bachgen bach yma'n edrych ar ôl y defaid. Ac yn sydyn, be mae'n gweld yn dod? Blaidd. Blaidd go iawn. A mae'n dechrau gweiddi. Be chi'n meddwl mae'n dechrau gweiddi? Blaidd! Blaidd! Mae'n y blaidd go iawn! Help! Help! A tro yma, nath y bobl yn y pentre ddim dod allan. Pam chi'n meddwl bod nhw ddim wedi dod allan i helpu'r tro yna? Pam ti'n meddwl es eto? Oedd wedi gweud celwydd dro ar ôl tro ar ôl tro. A felly o'n nhw'n meddwl mae'n jyst gweud celwydd oedd eto, felly wnaethon nhw ddim gwrando, a sa'n gwybod beth ddigwyddodd i'r bachgen bach yma drian. Ond y pwynt yw, achos oedd e'n gweud celwydd, oedd e ddim yn dweud y gwir,
Pan oedd e wedi gweud y gwir, oedd neb yn fodlon credu e. A mae Iesu'n dweud rhywbeth tebyg i ni fan hyn. Mae Iesu'n dweud, pan ni'n dweud rhywbeth, mae angen i ni ddweud y gwir. Os ydw i'n dweud ie, be chi'n meddwl mae hwnna fod i olygu? Be? Os fi'n dweud ie, mae hwnna fod i olygu beth? Ie. Ac os fi'n dweud nage, be mae hwnna fod i olygu? Nage. Achos os ni yn dweud celwydd o hyd ac o hyd, bydd pobl ddim yn credu ni pan ni'n dweud y gwir. Ond os mae pobl yn gwybod bod ni wastad yn dweud y gwir, bydden nhw'n barod i'n credu ni. Okay, so fi eisiau chi dreul cofio'n y stori yna a treul cofio'n ar gwrando pan ni'n edrych ar be mae Iesu'n dweud mewn ychydig bach. Okay, ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd eto. Rhif 38 yn yr atodiad. Rhif 38, o enaid wyt ti'n flinderog, a llwybr yn dywyll wrth flaen. A mae'r bennill ola'n dweud hyn wrthon ni. Cred ynddo ei air sydd yn sicr. Hynny, mae gair Duw yn wir. Ni'n gallu credu be mae e'n dweud wrthon ni. Cred ynddo ei air sy'n sicr, daw popeth yn fuan i'w lle. A felly ni nawr angen cyhoeddi'r neges gwir yma i bobl eraill. Mae angen bod nhw'n gallu trysto yn geiriau ni, dweud wrth y byd sy'n marw am y ffordd a agorwyd i'r ne. Trod y olwg ar Iesu. Ac edrych i'w wyneb yn llawn a holl bethau y byd bydd ei flanant i gyd yng ngoleuni ei gariad a'i ddaw. Ond nhw'n ni sefyll i ganu gyda'n gilydd eto.
arglwydd yn Duw, i ni am droi ein golwg yn awr. Ie, at y ti. At yr arglwydd Iesu Grist, anwylid. Ond diolch i ti, dy fod ti wedi'n caru ni. Ac wedi anfon dy fab di i ddod i'n plith ni. I ddod i'n dysgu ni. I ddod i'n cywiro ni. I ddod i'n hyfforddi ni ac i ddangos i ni'r ffordd ata ti o dad ac i ni'n diolch bod yr arglwydd Iesu Grist. Ie, wedi ein hachub ni. Wedi dod â ni trwy angau i fywyd tragwyddo. Ni'n diolch amdano fe am ei fywyd perffaith, hyfryd, prydferth arglwydd, ni'n diolch bod ni'n dod y bore yma at Dduw sydd yn wir, yn Dduw sydd yn wirionedd, yn Dduw i ni'n gallu ymddiried ynddo yn llwyr. Arglwydd, ni'n diolch dy fod ti wedi datguddio dy hunan i ni yn berffaith ymherson yr arglwydd Iesu Grist. A felly, bod dim angen i ni ofni, bod dim angen i ni amau. I ni'n gallu gwybod i sicrwydd. Sut un wyt ti? Ni'n gallu gwybod fod yna faddeuant pechodau. Ni'n gallu gwybod fod yna fywyd tragwyddo. Am fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod a wedi marw a wedi atgyfodi. Diolch bod wedi dod yn ôl yn ddew o'r beth mwyn i ni wybod beth sydd yn ein disgwyl ni. Diolch bod y barnwr wedi dod mwyn ennill maddeuant ac mwyn rybuddio ni ac arglwydd, ni'n diolch felly. Bod dim rhaid i ni mewn un ystyr bod dim rhaid i ni chwilio am y gwirionedd oherwydd mae'r gwirionedd wedi dod ato ni yn Christ. Ond ni'n gwybod felly mae'n amlwg sut bobl ddylsyn ni fod. Ddylsyn ni fod yn bobl y gwirionedd. Yn bobl sydd yn cymryd y gwir o ddifri. Yn bobl sydd ddim yn cuddio'r gwir neu'n troi pethau ein lles ni ein hunan. Ond arglwydd, yn bobl sydd yn ffyddlon ac yn gyson ac yn ddibynadwy. A ddim fel y bachgen yna nath weiddi blaidd a neb yn gallu credu yr hyn oedd ei ddweud. Ond i'n eisiau fod yn gair ni fod yn ie ni yn ie, a nage ni yn nage. A ni'n dod ato ti yn awr, ni'n gyffesu bod hyn ddim wedi bod yn wir amdano ni. I ni gyd yma rhyw adeg neu gilydd, i ni wedi torri'n addewid, i ni wedi gweud celwydd ac ni'n dod gan cyffesu hynny ger dy frondi. Ni'n dod gan ofyn am faddeuant. I ni'n dod gan pledio gwaed ac y fuddod yr arglwydd Iesu Grist drosto ni. Ac arglwydd, ni'n dod gan ofyn i ti yn newid ni yn awr. Fel dy bobl di, rod ysbryd glân di yno ni, gwna ni yn bobl geirwyr, os sgweli di fod yn dda. Dad, mae pethau yma mor bwysig. Dad, ni wedi canu, mae'r byd yma'n marw. Ac arglwydd i ni, ni'n cael yn atgoffa yn gyson mor fregus i'w bywyd. Bod neb ohonyn ni'n gwybod pryd daw y diwedd a pryd fydd rhaid i ni dywynebu di a felly mi eisiau ni fod yn barod am mae'r bobl o'n cwmpas ni angen clywed y neges yma a mae angen iddyn nhw allu ymddiried yn yr hyn rydyn ni'n ei ddweud. Arglwydd, gad i hynny fod yn wir. Arglwydd, helpa ni fel eglwys i fod yn cyhoeddi
yr efengil yma i'r rhai o'n cwmpas ni. Yn glir ac yn raslon, ac yn ffyddlon, ac y cwbl arglwydd wedi wneud gan ymddiried yno ti. Dar, ni'n troi at y ti, ni'n cyflwyno'n hunan i ti yna. Yn gofyn arno ti i ei fod gyda ni, i symud yn ein plith ni nawr, na ni'n ymwybodol o'ch bresenoldeb di arglwydd, i helpa ni dyddoli di. A mi'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni eto o'r atodiad rhif 36 o eglwys cod a gwisg darfogaeth di. Gwrando alwad Crist ein brenin. Ac yma, nhw'n ni sefyll i ganu. Darlleniad byr, fi'n mynd i ddarllen eto Mathew 5, 33 i 37. Clywsoch hefyd fel dywedwyd wrth yr aigint, nath yngalw twylloldrys, a rhaid i ti gadw pob clw ar oes i'r arglwydd. Ond rwyf fi'n dweud wrth eich, peidiwch a thynnu llw o gwbl, nac i'r nef,
gan mai gorsedd Duw ydyw. Ac i'r ddeiar gan mai ei droedfaen cef ydyw. Ac i Jerusalem gan mai dinas y brenin mawr ydyw. Pan athag i chwaith i'r ben, oherwydd ni allu wneud un blewyn yn wyn ac yn ddi. Ond boed eich ie yn ie, a nage yn nage. Beth bynnag sy'n ychwanegol at hyn o'r un drwg yma. Felly os chi'n cofio, ni'n dal yn yr adran yma, yn y bregaeth ar y mynydd, lle mae'r arglwydd Iesu Grist yn siarad am y gyfraith. Ac yn gyffredinol, beth i ni'n gweld dro ar ôl tro yw mae Iesu yn trial dangos i ni, wel, tri pheth. Mae'n trial dangos i ni gyntaf i gyd bod ni wedi torri'r gyfraith, a ni wedi methu cadw'r gyfraith. Mae'n trial dangos i ni felly bod angen rhywun i gadw'r gyfraith yn ein lle ni. A mae'n dangos hefyd y math o fywyd sy'n ddisgwyliedig i'w bobl pobl y deyrnas. Mae wedi siarad am ddicter, mae wedi siarad am odineb ac ysgariad, rhyw a pechod rhywiol. A nawr mae'n troi at y dafod, ein geiriau ni. Ffordd ni'n siarad, ydyn ni'n bobl ein gair a'i peidio. Nawr wrth gwrs mae hyn yn bwnc hynod o bwysig. Mae'r Beibl yn siarad tipyn am ein geiriau ni. Mae rai pobl yn awgrymu bod geiriau ddim yn bwysig. Talk is cheap. Actions speak louder than words. Sticks and stones break my bones. Words will never harm me. Dim ots am eiriau, ond mae'r Beibl yn glir bod geiriau yn hynod o bwysig. Mae'n geiriau ni, aml iawn yn dangos beth sydd yn ein calon ni. Rai yna chi'n cofio mae Iago yn ei lythyr yn siarad yn ddifrifol iawn am y tafod. Iago pennod 3, na ddim darllen yr adran i gyd, ond mae'n dweud hyn am y dafod. Felly hefyd mae'r tafod aelod bychan ydyw, ond mae'n honni pethau mawr. Ystyriwch fel mae greichionen fechan yn gallu rhoi coedwig fawr ar dan. A than yw'r tafod. Byd o anghyfiawnder ydyw wedi ei osod ymhlith ein haelodau, yn halogi'r corff i gyd, ac yn rhoi holl gylch ein bodolaeth ar dan wrth iddo ef ei hun gael ei roi ar dan gan uffen. Mae'r hil ddynol yn gallu reoli pob math o anifeiliaid ac adar, o anlusgir a physgod. Yn wir mae wedi ei reoli, ond nid oes neb sy'n gallu reoli'r tafod. Drwg di-orffwys yw yn llawn o wenwyn marwol. A nid y pwynt yw, mae dyna fel mae e fod. Y pwynt Iago fan yw, nid fel yna dylse pethau fod, ond dyna'r reality'n aml iawn. Mae'n tafodau ni yn gallu bod yn hynod o ddinistriol. Dwi ddim yn wir i ddweud, wel, just geiriau nhw. Sdim niwed. Just y ffordd i'n siarad yw e, sdim gwahaniaeth. Na. Mae'n geiriau ni'n hynod o bwysig. A beth sy'n dod drosodd yn arbennig, a beth i ni eisiau pwysleisio'r bore yma, yw pwysigrwydd fod ein geiriau ni yn wir. Mae eisiau ni fod yn bobl sydd yn siarad y gwirionedd. Mae eisiau ni fod yn bobl sydd yn dweud rhywbeth ac yn cadw at ein gair ni. Mae eisiau ni fod yn bobl sydd yn siarad yn y fath fod pobl yn gallu ymddiried yn yr hyn rydyn ni'n ddweud. Achos heb hynny, os ni'n colli hynny, wel, does dim dyn ni ffordd o gyfathrebu mewn gwirionedd.
mae'r sylfaen yno allu siarad ac ymwneud gydag eraill yn cael ei danseilio yn llwyr. Felly, beth oedd y gyfraith yn dweud ar y mater yma? Be mae Iesu'n yn siarad am yn hyn? Wel, dyw e ddim yn dyfynnu o'r Hen Testament. Eisiau ni jyst fod yn glir ar hynny. Nid dyfyniad uniongyrchol sydd gan Iesu fan hyn o'r gyfraith. Be sydd yn ei fan hyn yw crynodeb. Crynodeb cywir, crynodeb teg, crynodeb bydd yr bobl oedd yn gwrando ar Iesu'n gallu cytuno gyda fe. Beth oedd y gyfraith yn dweud? Wel, clywsoch, fel y dwedwyd wrth y rai gynt, na thynga lw twyllodrys, a rhaid i ti gadw pob llw ar oes i'r arglwydd. Hynny yn syml iawn, dyna oedd yr Hen Testament, dyna oedd y gyfraith yn ei ddysgu am y ffordd ni'n siarad. A mae'n grynodeb gwir yn dydy. Os ych chi'n mynd i tyngu llw, if you're going to swear an oath, os chi'n mynd i ddweud o ddifri bod chi'n mynd i wneud rhywbeth, wel, wrth gwrs, mae eisiau'r geiriau yna i fod yn wir. Da ni'n gweld yn yr Hen Testament pobl yn tyngu llw. Maen nhw'n addo yn y ffordd mwyaf difrifol posib. Dyma y gwir. Dyma fi'n mynd i'w wneud. Ac wrth gwrs, os y'n ni'n tyngu llwyr arglwydd, wel, mae'n holl bwysig bod ni yn cyflawni hynny. Os ni'n gweud bod ni'n mynd i wneud rhywbeth, mae'n bwysig bod ni'n cadw ein gair ni. Ni ddim bod i ddweud celwydd, ni ddim bod i ddwg cam dystiolaeth. Os ych chi yn addo rhywbeth, chi fod i gyflawni eich addewid. Nawr, dylsa hynny ddim bod yn sioc i ni. Hynny yw, mae beth, mewn un ystyr, mae beth oedd y gyfraith yn dysgu fan hyn, mae jyst yn synwyr cyffredin y gywer. Mae'n rhywbeth bydde y mwyafrif o bobl rownd y byd yn gallu cytuno arno fe. Ie, ni fod i ddweud y gwir. A ni'n magu'n plant ni ac yn dysgu nhw fod yn bwysig i ddweud y gwir ac i beidio a dweud celwydd. A mae'n bwysig achos unwaith ni'n dechrau gweud celwydd wrth ein gilydd, wel, nid i'n colli y gallu i ymwneud gyda'r eraill, ynddi ni? Just na i roi enghraifft hollol syml, right? Dychmygwch bod y gwirionedd ddim yn bwysig o gwbl, iawn? A fi'n dweud, hoffi ti fynd am baned? Eisiau cwrdd am baned? Great, lovely. Oce, na i gwrdd â ti am 10 o'r gloch yn Coffi One. So chi'n dod am 10 o'r gloch i Coffi One. O sai yna. O pam? Wel, achos do, nes i weid 10 o'r gloch yn Coffi One, o beth o'n ni'n rili'n golygu o 1 ar 10 o'r gloch yn Coffi Lab. Ond oce, o'r diwedd ni llwyddo i gwrdd rhywle na lle ni'n yr llall, ond dyna lle, dyn ni ac chi'n gofyn i fi o, wel, t'mod, dysyniad ti oedd e, so na i brynu paned, be ti eisiau? A byddwn ni'n dweud, ga i gael flat white, please. A chi'n mynd lan, a chi'n prynu flat white, a chi'n dod o fe i fi, ac yna fi'n dweud, sa'n yfed coffi ar y foment, actually, te o'n i'n really moyn. Oce. Ond chi'n eistedd lawr a chi'n dechrau sgwrsio a chi'n gofyn i fi siwr oedd dy wythnos di. A fi'n dweud, ges i wythnos rili diddorol. Di llun, nes i gael fy abducto gan aliens. Di Mawrth ges i awod ffôn achos oedd angen achub y prif weinidog rhag rhyw assassination attempt. Di Mercher oedd yna bom yn mynd i fynd off, ac oedd nhw angen rhywun i ddod i stopo fe rhag ffrwydro. Maen nhw'n enghreifftiau twp, ond maen nhw jyst yn dangos heb wirionedd. Heb bod chi'n dweud yr hyn chi'n golygu. Heb bod pobl yn gallu ymddiried yn yr hyn chi'n ei ddweud. Ys dim modd cael perthynas, os e? Na thynga lw twyllodrys. Rhaid i ti gadw pob llw ar oes di'r arglwydd. Hynny yw, dylsa bron a bod ddim angen dweud y pethau yma. Mae Duw yn Dduw geir wir.
Does yna ddim twyll, does yna ddim celwydd yn yw o gwbl. Mae e'n oleuni, mae e'n burdeb, mae e'n lan. Chi'n gallu dibynnu arno fi yn llwyr. A dyna sut mae wedi'n creu ni i fod hefyd. Dyna sut ddylsyn ni fod fel ei bobl ddylsyn ni fod yn bobl sydd yn dweud y gwir. Nawr te, beth oedd y broblem te? Wel, wrth gwrs, y broblem, ni wedi gweld yr un broblem yn codi dro ar ôl tro, y broblem yw ein natur pechadurus. Y broblem yw ein bod ni fel pobl, ein bod ni wedi cael ein creu ar lun a delw Duw, i ni byw mewn byd sydd wedi syrthio i bechod, a felly nawr, wrth gwrs, y peth ddylse fod yn wir amdano ni yw bod ni wastad yn dweud y gwir, dydyn ni ddim. Fel pobl, mae yna rhywbeth yno ni sydd yn chwilio am ffyrdd i troi, i twisto y gwirionedd. Mae Iesu mewn un man yn siarad yn hynod o ddifrifol. Mae'n galw y bobl oedd yn siarad â nhw. Mae'n dweud i chi'n blant i'ch tar y diafol a celwyddgu yw o'r cychwyn. Dyna sy'n wir amdano ni, ni di troi cefn ar Dduw, y Duw gwir, ac i ni di mynd lawr yr un llwybr ar diafol i ni yn bobl sydd yn methu helpu ni'n weithiau. Yn dweud celwydd. A mae'n ymddangos fan hyn, y broblem oedd di codi yn benodol mae Iesu'n siarad gyda amdano fe yw hyn. Oedd y bobl yn gwybod beth oedd y gyfraith yn dweud, yn gwybod beth oedd fod yn wir amdano nhw, ond unwaith eto, o'n nhw'n trial chwilio am loopholes. O'n nhw'n trial chwilio am ffyrdd o gwmpas y gyfraith. Chwilio am ffyrdd i gyfiawnhau ei hunan. Felly, chi gallu dychmygu nhw'n dweud rhywbeth fel hyn. Wel, nes i ddim tynnu llw, felly sdim ots, os fi ddim yn gwneud y peth yma. Nes i weid byddwn ni'n gwneud ond nes i ddim tynnu llw, a felly mae'n oce, sdim ots os fi ddim yn cadw'r addewid yna. Yeah? Neu, nes i ddim tynnu i'r arglwydd, loophole bach da fyna, pan nes i addo, nes i tynnu llw i'r deml, neu i Jerusalem, neu nes i addo ar wallt fy mhen i, a felly, dyn nhw ddim mor bwysig ar arglwydd, a mae'r gyfraith dim ond yn dweud bod rhaid cadw llw sydd wedi tynnu i'r arglwydd, felly sdim rhaid i fi gadw fy ngair i. Y tro yma, mae jyst yn nonsens, yn dydy? Neu pan chi'n siarad amdano fe yn y term yna, mae'n jyst yn dwp. Pan o'n i'n fach, falle rai o'n chi'n neud hwn hefyd yn yr ysgol, falle bod chi dal yn neud yn yr ysgol sangl. O dynnu'r peth yma, o'n i'n galw'n cross keys. Cross keys, rwy'n gwybod beth ni'n siarad am? Ddim cross keys, dyma cross keys. O chi'n gallu dweud rhywbeth wrth rhywun, a dyma fod ydych chi cross keys tu ôl eich cefn, o dim ots os o'ch chi'n gweud y gwir rhaid peidio. Nhw'n gallu gofyn cwestiwn i chi, ac o'ch chi'n gallu roi'r ateb iddyn nhw, ac yna byddwch chi'n gweud, cross keys, sdim ots, oedd e ddim yn wir. Mae'n dwp, mae'n math o beth, mae plant i wneud, fi ddim yn wneud yn mwyach, credwch chi, neu beidio. A mae'n dwp i feddwl bod just, sdim ots os fi'n dweud y gwir a'i peidio, os i fi'n croesi fy mysedd tu ôl fy nghefn. Ond dyna beth oedd y bobl yma'n wneud. Ond nhw wedi colli golwg unwaith eto o ysbryd y gyfraith. Ond nhw wedi dechrau meddwl, wel, siwr ydw i'n gallu trio cadw'r gyfraith yma, a beth yw'r loopholes mwyn caniatáu fi'n wneud hynny, a felly nes i'n dweud ar y 34, peidiwch a ffyngu llw o gwbl. Nac i'r nef, gan mae gorsedd Duw ydyw. Dyw'r nef ddim yn llai pwysig na'r arglwydd, achos ei nef yw e. Nac i'r ddeiar, gan mae ei droedfainc ef ydyw. Fe sydd wedi creu'r byd. Peidiwch tynnu llw i Jerusalem, dyma dinas y brenin mawr, y ddinas mae Duw wedi haddo anfon y Meseia iddo fe. Peidiwch tynnu chwaith i'ch pen, oherwydd ni allu wneud
un blewyn yn wyn nac yn ddi. Hynny yw, be mae Iesu'n dweud yw, chi'n tyngu llwy'r pethau yma, ond chi wedi colli golwg ar y ffaith mae'r arglwydd sydd yn reoli dros y cwbl. Fe sydd ag awdurdod dros y cwbl, hyd yn oed gwallt eich pen, os oes gwallt ych chi ar eich pen, chi methu newid unrhyw beth am eich gwallt chi. Peidiwch bod mor hi. Yr arglwydd sydd yn awdurdod, yr arglwydd sydd yn reoli, yr arglwydd sydd yn gweld y cwbl. A felly mae eisiau cadw'ch gair chi. Wel, oedd y bobl yma yn sefyll yn eog gerbon y gyfraith. A mae'r un peth yn wir amdano ni. Hynny yw, yn ein diwylliant ni, falle bod ni ddim yn ffeindio'n hunain yn tyngu llw i y nefoedd neu'r ddeiar neu Jerusalem neu rhywbeth fel yna, ond yn ein diwylliant ni yn gwneud addewidion. Ni yn dweud wrth bobl pethau. A mae'n bwysig bod y pethau yna yn wir. A y reality yw, os ni'n onest, mae pob un on wedi torri'r gyfraith. Os yna neb ohono sy'n gallu dweud, dal ar ein calon, scouts yma, fi wedi dweud y gwir bob tro. Fi erioed wedi dweud celwydd. Fi erioed wedi dweud stori mewn ffordd sydd yn falle'n gadael rai manylion allan er mwyn gwneud i fi edrych yn dda neu stopo fi rhag bod mewn trwbl neu beth bynnag yw hi. Ni gyd wedi torri addewidion. Ni gyd wedi bod yn anffyddlon yn gwahanol ffyrdd. Ni gyd yn eog. Mae beth yw'r ateb te? Beth yw'r ateb? Wel, mae Iesu fan hyn yn cyflwyno i ni sut mae pobl y deyrnas i fod i ymddwyn. Yn dweud bod eich ie yn ie, a'ch nage yn nage. Beth bynnag sy'n ychwanegol at hyn o'r un drwg yma. Nawr, peidiwch am ddeall beth sy'n digwydd fan hyn. Dwi Iesu ddim yn dweud bod yna byth lle i dynnu llw, hynny yw, enghraifft, yn ein oes chi, os ych chi'n rhoi tystiolaeth mewn achos llys, mae'n rhaid i ni dynnu llw. Mae hynny'n okay, mae'n iawn i wneud hynny, a pan mae cwbl yn priodi, maen nhw'n gwneud llwon i'w gilydd, mae hynny yn iawn, ond beth mae Iesu'n wneud fan hyn, mae'n cyflwyno'r egwyddor i ni. Mae'n dweud, fel pobl, dylsa ein ie ni olygu ie, a'n nage olygu nage. A dylsa hynny fod yn ddigon. Dylsa pobl wybod amdano ni bod ni mor gyson a mor ffyddlon bod nhw'n gallu ymddiried yn yr hyn i ni'n ei ddweud. Yn cofio clywed stori yn tro am athro mewn ysgol ag ond y blentyn wedi bod yn camddehafio yn yr ysgol a ond wedi cael ei hanfon i sa'n gwybod os mae'n penneth neu i rywun mwyn delio gyda'r sefyllfa ac oedd y plentyn yn gwadu beth oedd wedi digwydd. Nhw'n dweud bod nhw ddim wedi wneud yr hyn oedd yn cael ei ddweud gan yr athro. A'r ymateb oedd gan yr pennaeth neu pwy bynnag oedd yn delio gyda'r sefyllfa na fi'n gwybod bod yr athro yna ddim yn dweud celwydd. Ond nhw'n gwybod bod nhw'n Gristion a felly bod chi'n gallu ymddiried yn yr hyn ond nhw'n ei ddweud. A hynny mae esiampl hyfryd fyna'n does i ni o hynny yw nid bod ni'n berffaith wrth gwrs hynny, ond dylsa pobl allu ddibynnu ar ein geiriau ni. Dwi ddim yn ddigon i beidio dweud celwydd. Mae eisiau ni fod yn bobl y gwirionedd. Achos os chi yn berson sy'n wastad yn dweud y gwir, does dim angen tynnu llw, os yna Iesu'n dweud mewn ffordd.
Dim angen i chi feddwl o pa llw allai dyngu fan hyn, sy'n allai trio perswadio pobl fi'n dweud y gwir. Os chi wastad yn dweud y gwir, chi gallu just dweud ie, a mae pobl yn gwybod mae'n golygu ie. Yn cael yn atgoffa wrth baratoi am yr hanes yna, pan mae Iesu wedi cael ei frydychu, wedi cael ei arestio, mae wedi mynd â fe i'r achos llys, a tra bod e yna'n cael ei gwestiynu, i ni'n clywed am Pedr yn dyn ni. A Pedr yn cynhesu wrth y tân tu allan. Mae bobl yn dechrau holi Pedr o ti'n ffrind i Iesu, nag yw ti? Pedr yn dweud na. Celwydd. Rwy'n arall yn dweud, na ti yn un o ffrindiau Iesu, nag yw ti? Pedr yn dechrau mynd yn grac, nag ydw. Trydydd tro, ti yn un o ffrindiau Iesu, nag yw ti? Pedr ar y pwynt yna, mae'n dechrau regu. Mae'n dechrau tyngu. Hynny yw, mae'n gorfod trial mynd i'r eithaf er mwyn trial perswadio'r bobl yma o'r gwir, ond actually trwy'r cwbl, mae jyst yn gweud celwydd, yn dydy, dyn nhw ddim yn gallu credu ei air. Ond yna, mae Pedr yn troi, mae'n gweld Iesu. Ac wrth gwrs, yn yr arglwydd Iesu Grist, ni'n gweld y gwrthwyneb llwyr. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei arestio, mae'n cael ei gwestiynu, mae'n cael ei gyhuddo ar gam, a pobl yn dweud pethau oedd yn anghywir, yn gelwydd amdano fe. Be mae e'n gwneud? Wel, mae naill ai'n aros yn dawel, ddim yn dweud dim. Neu, yn y pen draw, mae e'n rhoi ateb, a mae'n rhoi ateb gwir iddyn nhw, bod hynny'n mynd i gostio. Hynny yw, yn y pen draw, dim ond am bod e'n dweud y gwir, maen nhw yn gallu cael achos yn ei erbyn ac yn gallu ei ladd ar y groes. Ond unwaith eto, i ni gyd yn sefyll yn euog fan hyn, ond mae yna un sydd yn ddi-eog. Mae yna un sydd wastad wedi dweud y gwir. Mae yna un sydd wastad wedi cadw ei addewidion a fydd wastad yn cadw ei addewidion e. A felly bore yma, wrth i ni glywed am y pethau hyn, wrth i ni falle cael ein procio yn cydwybod, fi yn gelwydd ci. Fi wedi gweud gymaint o gelwyddau, fi wedi torri cymaint o addewidion. Mae'n iawn, mae'n y faddeuant i'w gael. Unwaith eto, mae'n y faddeuant i'w gael. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn gallu clirio'n dyled. Mae wedi talu'r pris yn ein lle ni. Ac mae e nawr yn ein gosod ni'n rydd i fod yn bobl y gwirionedd. Fel Cristnogion, fel pobl yr arglwydd, dyma sy'n dylsyn ni fod full stop. Mae'n mor bwysig, neu gwybod? Mae'n mor bwysig. I ni yn credu fod gennym ni newyddion da. I ni yn credu fod Duw wedi ymddiried i'n gofal ni y newyddion pwysica yn y byd i gyd. I ni'n credu bod gennym ni'r gwaith a'r fraint a'r cyfrifoldeb o ddweud wrth byd sydd yn marw fod yna ffordd i fod yn iawn gyda Duw. Eisiau bobl allu credu hynny. Eisiau bobl allu credu ein gair ni. Ymddiried pan mae'r person yma'n dweud hwn wrtho fi, dwi ddim yn un sy'n dweud celwydd. Dwi ddim yn dweud y pethau yma mwyn trio fy mhlesio i. Dwi ddim yn dweud y pethau yma mwyn ennill ffafr neu unrhyw beth fel yma. Mae'n dweud y pethau yma a mae'n credu nhw. Mae'n dweud y pethau yma a mae wastad... Na fe, mae yna enghraifft yn dod yn meddwl yn llyfr Narnia. Cofio'r stori Narnia, Lion, the Witch and the Wardrobe. Mae Lucy yn dweud bod nhw wedi bod i Narnia. Mae Edmund yn gwadu'r peth. Mae'r hen athro yn dweud, wel, pa un o'r ddau sydd fel arfer yn dweud y gwir? Pa un o'r ddau i chi fel arfer yn gallu ymddiried? Ac os yw pobl yn gwybod bod ni'n bobl sy'n cymryd y gwir o ddifri, ond nhw'n cymryd o ddifri hefyd
yr efengyl gwych yma sydd gennym i'w rannu. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Ganon ni o'r llyfr y mynel wrth i ni offen, rhif 536. Iesu cyfaith fennau di, gad i'n ffoi i ffynwes gref. Mae'r trydydd pennill yn dweud hyn. Ti o Grist yw fy holl rhaid. Mwy na'n rhaid wyt ti'n ddiball. Bydd i lesg a gwan yn blaid, gwella glaf ac arwain ddall. Cyfiawn sanctaidd ydw ti. Fyna'n llawn o bechod cas. Llawn o dwyll a bai o'i fyd. Tiffau am ddiw bob gwir a gras. Ac yma, na ni sefyll i ganu. Oh
Ie, yn gallu maddau ac yn gallu clirio ein beien i'n trwy'r arglwydd Iesu Grist. A ni'n diolch nawr am y bywyd newydd sydd gyda ni ynddo fe, ni'n gweddio gwna ni fwy tebyg iddo fe. Llenwa ni a ysbryd i, ysbryd y gwirionedd, a roedd llenwa ni ac arwain ni i fod yn bobl, pobl dy deyrnas di, sgweli di fod yn flaen. Da, derbyn ni felly, derbyn ni'n mawl ni am diolch ni, yn enw yr arglwydd Iesu Grist.